Udahnite duboko i izdahnite. Ja sam okružena ljubavlju i sve je u redu. Moje srce je uvek otvoreno i ja zračim ljubav. Svi moji odnosi su dugi, trajni i puni ljubavi. Ja gledam sve s ljubavlju i volim sve što vidim. Moj partner je ljubav mog života. On me voli koliko ja volim njega. Ja susrećem ljubav u svim mojim odnosima, te obožavam takve susrete. Ja zaslužujem ljubav i dobivam je u izobilju. Ja privlačim najviše voljenu osobu u moj život, a moj život je sada pun radosti. Ja volim sebe i sve druge, a za uzvrat svi vole mene. Gde god krenem, nalazim ljubav. Život je radostan. Ja dajem ljubav, a ona se meni vraća uvek uvećana. Partner kojeg ja tražim također mene traži. Ja bezuvjetno prihvaćam i volim sebe.